Masuk kisaran untuk air minum pH 6 ya Bu ya? 6,62 masuk. Kalau untuk standarisasi air minum 6,5 sampai 8 Bu ya. Kami coba untuk Bu, bukan tadi Bu, yang ini Bu. Ini dia, dari limbah. Dari limbah ini. Betul Pak. Ini yang dari limbah. Ini. Oke, limbah. Sudah sambil. Kita